Kas sa soovid teada, kuidas teha sellist videot? Sellise videostiili nimi on Mi Journey Infinity Zoom ning see sai võimalikuks alles selle aasta juunis, kui lanseeriti Mi Journey viimane versioon 5.2. Ma proovin nüüd võimalikult lihtsalt selgitada, mis asi see on, kuidas neid videosid ise teha ja kus kohas neid kasutada. Mi Journey on tehisintellektil põhinev lahendus, mis teeb sinu antud teksti põhjal pilte. See lanseeriti alles eelmise ehk siis 2022. Aasta juulikuus, aga tänaseks on see areng olnud meelet. Mi Journey viimases versioonis tekkis zoom out võimalus ja sellest tekkis väga põnev pildist video võimalus. See tähendab, et sul on loodud pilt ja siis sa saad selle ümbruse ära täita ükskõik millega. Näiteks, sul on pilt Tallinna vanalinnast ja ütled, et pane see klaaskuuli sisse, siis pane klaaskuul kosmoses, lisa tähed, planeedi. Siis ütle, et kogu see pilt on tegelikult pildiraam. Ja pildiraam asub pokkeri laua taga, mis asub omakorda dinosauruse suus. Fantaasia on täiesti piiramatu. Selline zoom out lahendus tähendab seda, et sa saab panna pildid ritta ja teha nendest video, kas siis zoom in või zoom out formaadis. Video tegemiseks on sul vaja 3, soovitavalt 4 lahendust. Esiteks Discord. Mine discord.com lehele ja tee sinna omale konto. See on tasuta. Võib tunduda, aga tegelikult ei ole seal midagi keerulist. Teiseks ja põhiline Mi Journey. Mi Journey on tasuline, aga ega ikka kõiki asju ka internetist tasuta ei saa. Kuukaupa makstes on ühe kuu tasu vist $12, aga ma luban, et kas või üks kuu seda proovida tasub ennast ära. Ehk mine mijourney.com, alusta Basic Planist ja logi siis oma Discordi kontoga Mi Journeysse sisse. Kolmandaks, kui pildid on valmis, siis Mi Journey sellest ise videot ei tee. Sa pead kasutama mõnda videoprogrammi. Päris mitmed programmid saavad selle lahendusega väga hästi hakkama. Neljandaks, see ei ole nüüd nii oluline, aga tegelikult Mi Journey pildid ei ole ülemäära suures kvaliteedis. Ehk kui sa soovid suuremat, teravamat ja ilusamat videot, siis peaksid pildid jällegi mõne AI programmiga tegema suuremaks nii, et kvaliteet säiliks. Mina kasutan Topaz Photo AI lahendust, millel oli ühekordne tasu $159. Shut up and take my money! See on väga hea programm. Enne kui ma selgitan, kuidas tehniliselt asi käib ja enne kui sa hakkad mõtlema, et see on nüüd kallis ja keeruline, mul on sulle lahendus. Tee see Discord ja Mind Journey ära. Loo pildid vastavalt enda fantaasiale, lae alla ja saada mulle. Võibolla saan ma need pildid suureks teha, videoks kokku panna ja sulle videofaili tagasi saata. Aga kui sa soovid ise teha, siis midagi keerulist ei ole. Alustame Mi Journeyst. Kui sa oled sisse loginud, siis anna sellele inglise keeles. English, motherfucker, do you speak it? Yes! Käskluse näiteks Tallinn, Old Town, futuristik, panorama. Vähem kui minutiga saad sa vastu 4 versiooni. Käskluse andmiseks vali Mi Journey bot, mine alla message lahtrisse ja kirjuta sinna kaldkriips imagine. Mitte image, vaid imagine. Siis tekib sulle prompt ja sinna lahtrisse panegi oma soovkirja. Arvesta, et Mi Journey teeb pildi ruudu kujuliseks. Kui sa soovid, et see oleks lai ekraan, siis kirjuta soovi lõppu kriips kriips AR tühik 16:9. Soovid vertikaali, kirjuta 9:16. Kui sulle üks neljast versioonist meeldib, siis vali kas U1, 2, 3 või 4. Sedasi sa teed sellest pildist upgrade'i ehk suurema pildi. Kui sulle üks pilt meeldib, aga see ei ole ikka päris see, siis vali B1, 2, 3 või 4 ja sa saad selle pildi põhjal uued 4 versiooni. Kui ükski ei meeldi, siis võid lasta kõik pildid uuesti teha või veel parem täpsusta prompti ehk siis antud käsklust. Sa saad Mi Journeysse ka oma pildi üles laadida ja seda muuta ja siis sellest hoopis alustada. Selleks vali upload file ja lae kõigepealt üles ja siis kasuta selle pildi linki oma promptis. Kui sa oled oma esimese pildi upgrade'i valmis saanud, siis selles seerias ära enam kordagi V ehk versiooni nuppudele vajuta. Ehk uut versiooni ära tee. Nüüd vajuta custom zoom nupule ja kirjuta, mis võiks selle pildi ümber olla. Jälgi, et prompti lõpus oleks alati see kriips kriips AR 16:9 või 9:16 ja kriips kriips zoom tühik 2. Jällegi saad 4 versiooni, vali 1, tee upgrade, vali custom zoom ja seda siis saad jätkata senikaua, kuni fantaasiat jätkub. Võid alati minna mõni pilt tagasi ja sõita selle pildiga hoopis teises suunas. Ma annan sulle ka mõned lõbusad promptid ehk käsklused, mida võiksid proovida ehk mis võiks siis selle pildi ümber olla. Klaaskuul, mingi looma suu, silm, no mõtle, kogu asi on hoopis kellegi silmas. Näiteks ma ilusa naise või hoopis tulnuka. Pildi raam, rand, meri,
kõrb, kosmos, telestuudio, tualett, mingid loomad, ahvid näiteks. Ahvid! Restoraan, korvpallisaal, mis iganes sulle pähe tuleb. Kui oled lõpuni jõudnud või rohkem ei viitsi, siis laened suuremad pildid üks haaval alla. Kindlasti tee seda järjekorras, ehk siis pane igale pildile järjekorra number. 1, 2, 3, 4 ja nii edasi. Sest Midjourney paneb neile suvalised nimed ja siis on need hiljem sul kaustal mingisuguses suvalises järjekorras. Nüüd selleks, et piltidest video saada, on siis mingi programmi vaja. Mina kasutan Adobe Premiere Prod ja seal on mitu lahendust. Näiteks võib panna videod 1 kuni eelviimane teisele reale ja selle alla videod 2 kuni viimane. Esimesel real paned klippidele scale'i 100-50 ja opacity 100-0. Teisel real paned scale'i 200-100. Suures plaanis ongi kõik. Vajadusel saad kiirendada, zoom in ja zoom out teha. Teine võimalus on panna pildid väikese ülekattega erinevatele ridadele ja kasutada seal cross dissolve'i. Ja tõenäoliselt on veel variante ja teisi programme, After Effects ja mitmed muud videoprogrammid ning lahendused. Aga miks selliseid videos üldse teha ja kus neid kasutada? Kõige lihtsam viis on meelelahutus. Ehk nagu mina siin alguses tegin. Tallinn, Glasgow, kosmos, dinosaurus, rand, kontor, tualett, paperkandik, restoraan, afid, nukumaja, ehk omavahel täiesti seosusetud kohad. Sellisel videol on ainult põnev avastada, et mis nüüd järgmiseks pildile tuleb. Samas on need kohad, stiilid ja elemendid võimalik kokku panna sedasi, et nad räägivad mingi loo. Punamütsike, mets, vanaema, hundisuu, jahimehed, saad aru küll. Lisad sellele taustamuusika, peale lugemise ja lugu on valmis. Kui nüüd punamütsike metsa vahele jõudis, tuli talle hunt vastu. Kui ma oleks Balti filmi ja meediakooli õppejõud, siis ma paneks homne päev tudengid sellist videoskripti kirjutama. Muusikavideo. Millal teeb keegi Eestis või maailmas sellise stiilis esimesed täispika muusikavideo? Täiesti olematu raha eest võiks saada väga hea lahendus. Mõelge selle peale, Nublud, Aalikad, Taukarid ja superstaarid. Ja kui saab teha lugu, siis saab teha ka turundust. Zoom in või zoom out viisil saab rääkida nii oma toodetest kui teenustest. Aga kindlasti mõtle, mis tekst sellele veel peale lugeda või mida veel sinna lisada. Mulle tundub see video tegemiseks väga põnev, soodne ja lihtne lahendus. Kui sa saad selle pildireaga hakkama, aga video tegemine tundub keeruline, siis järjesta need pildid numbritega 1 kuni 20 või 200, võta lahti WeTransfer ja saada need mulle reigo@videoturundus.ee. Vaatame, mis teha annab.